Uanga tassa Aasianni inunngorsimavunga 1944 september 23-ani. Tassa meeraaninniit Aasiammiuuvunga, tassa massakkumut suli Aasiaat nunagara. Aasiammiuissuugunarpunga. Tassami angalaartarnikka peqqutigalugu nunani allanittarpunga. Kunani Kalaallit Nunaanni. Taava Aasianni tassa meeraanerput nukappialuit pingasuugatta, ila angajora illortaaralu, illortaara kunuutiugaluaq tassa. Uanni angajulliulaarami aamma malinnaratta pingasuulluta. Ataatarput, ataatagigaluarput Piitarujuk, Peter Olsen, nalunnginnilluartut pullattupaamik taasarpaat. Taava angalaartuugami KGH angallataani Qeeraq Krabbilu taakku taavalu kingorna Nordjusikkut umiarsuaraalugit. Tassa umiartuleqqaarama aana umiarsuaraq Nordjusit 1958-imi nukappiarataallunga tassani inuttaasimavunga. Tassaniikkamalu meriartaqaanga kisianni umiartornermut sungiusarfigeqaara. Taamaammat tassa ataatarput umiartortuummat uanga sisseritoorujussuuvoq. Meeraaninni sisseritoorujussuuvunga, tassa massakkumut sissaq ullormut tassa pisinnaatillunga sissaq alakkalaanngitsoorneq saperpara, kisiannimi aamma umiatsiannguaqaratta pujortuleerannguaqartalu aasami silaqqisillaraangat ukiarneranummi angalaartarpugut. Tassa angajoqqaakka aana ataataga Peter Olsen, aana anaanaga Bentitta, manna eqqaamiusimavoq. Taavani siuleqarpugut. Taavanimi. Meeraangallarama sisserituninnut ilaapput Pulatta Johansen, pulattarsuartunga, uagut pulattannguararput, uanga tunitsivigisarakku ila. Meeraaninniillu tassa kaniorniuttarakku oorisilaartarama pulattamik sioraasik kajorput paarnarsuillu. Meeraagallaratta naluleritorujussuugatta nalunnguartaratta uku kammalaatikkalu iliarseeqqakku Louis Larsenikkut taakku Larsenerasat. Taamaaqatigiusaannaalluta tassa nalunnguariartaratta naluttaqaagut minngulikkunni pikanilu indbæreqqaanip massakkut sioraleeraartungaat qanga illoqanngikkallarmat naluttarfigut. Ataatakkummi mulusaramik ila akkaakkunnittaratta imaattoq aasami mululeraangata nalunnguariarsimagaangatta naveertaramatigut akkaarma. Sunaaffa iluaqutissara uanga. Tassa aammalu avaassananga ila nalunnguarnermut nalunngualeritorujussuugami taava sungiussigama nalunnermut. Aamma qilaluatoqqami ila siorartartaratta ilimanak kujatinnguani tassani itulliiluani. Aasami kialluinnallaraangat tassa tukkaangatta siorartarluartoq ila misiginngitsoortaratsigu tinimoornera kraapersuinnarluta qaloortaratta. Nuannisaleraangatta tassa tuttoorsimalluta ila naalagarput. Kaanngarniarsarigaluariarluni artoriaraangami ilaanni usingialeraluartarpugut. Sinniaritsi innerata tassa ataataratta nalunnguaqattaratta qilalukka eqqaani ila. Imaani nalunni sungiuttorujuugatsigu aamma maani aasami kiattalillaraangat kanani kisarsimaarluta umiarsualivik mingoqqinnamimi taamanikkut 60-ikkunni. Taanna tassa qilaluatoqaq Hvidfisken. Aamma Mogens suli naalagaralugu tassa tassani umiartorpunga. Ukiorpaalussuarni tassani umiartorsimavunga taavalu Paalusi, Paulus Brandt. Imaattoq miistalim maskiinanut ilinniarfigaara assorsuaq. 68-imi muutipaasit kursuserpunga aatsaat taavalu tassani miistaliunikuuvunga ukiorpaalunnguani. Qeqarpugut 58-imi. Qeqarsimatsiaannarlunga tassa Nordjysimut 13, 14-iliissaallunga septembarimi, juulimi. Imaattoq nukappiaraatinngorpunga. Naa, ajoq. Qatsungasumik ajunngilaq, aalalillaraangami, aalaleraangat meriarneq sunaaffami aamma sungiutassaq. Tassa amaarutissatortorsuugami kissarsuutaa igaffiullu siuatalu taakku inuttai taava aquani naalagai ineqarluni. Aamma amaarutissatortoq qangami tassa. Maani illunitulli kukkuutissatsinni agguisaratta sila panernartillugu ilaa siallinngikkaangat aasami ukiakkullu anorlinngikkaangat. Ingasoq nukappiaraataagama tassa taasalukaavunga umiarsuaqqami Nordjysimi, 58-imi taamani umiartoqqaalerpunga. Meriarneq aalaleraangatta tassami aamma ungasiliartaratta Ilulissakkut ungasikkallarmata Qeqertarsuakkut taanna ikeq taanna aamma aalaniarluni aalasarami. Sulaasunnilu tassa amaarutisseralunilu Aasianniimmi ingasorput taamani sumiissimanerpoq Kitsissuarsuliaratta aallarluta pilerput. Muuki kaffiliorniarat arlaat tassa igaffikasiat taakani aquatungaaniikkami aquttarfiup siuninnguani. Taanna qali kukutsiniarsarilerpunga, tassa kukuttaraluarparami. Aamma merianngunermut qamittoortoq aamma kissarsuutinni iluamik Aasianni Kitsissuarsunut kaffiliara qalanngitsoorakku. Taamani umiartuleqarama Mogens Kleistip naalagaraarput. Taava ataataga suunera eqqaamerpianngilara mesterliunerpoq, bedstemandiunerporluunniit aappalaakassak Ramsø inuttaasut aamma nalunngilara eqqaamavara. Ilaa uku puiorikka. Aamma angalaartarninni inuppassuit naapittarpakka. Taava 58-imi 60-imut, 60-iulersoq Qilaluatoqqamut pivugut, nuuppugut imaattoq. Nordjysimi Qilaluatoqqamut nuuppugut. Kiffakassak immaqa taava soraarninngorsimagunarpugut taamanikkut Mogens nuummat tassa nooqatigaarput. Taamanikkut umiarsuaqqat qernertunut amiuteqarallarmata tassa. Kingorna qernertuujunnaartut aappaluttunngoqaat. Nå, Qilaluaq umiarsuaq nuannersorsuuvoq. Paalusi, Brandti, mesterliugami. Taava Mogens naalagaraluutigu Suuluaraq bedstemandiulluni Paaluseernera, Paalusi mesterliulluni. Qatanngutigiikkujuusarpugut ilaatigut angajoralu uagut, taava Paalusi meerai Suuluaraq Ortu Kunuuti taamaalilluni allanik ilallattaalaaginnarlugu. Arnamik ingasoqarajunnerusarpugut aamma. Ilse Geisleri massakkut Sisimiuniittoq sivisoorujussuarmik aamma ingasorinikuuarput. Taamanikkut Qilaluatoqqakkut atortulupput. Naalakkagut pikkorittaqaat taamanikkut pujortumik tassami nittaatsillugulu ersinngitsorsuarmi. Pujorsiut kalittagaq taavalu nalunaaqutaq. Ila 1 timimut ikertuuliaraat soorlu maanngaanniit Qeqertarsualiarutta 1 timikkaarluni kalittagaq takusuarpara. Una kalittakkap qipeqqaarnera taanna siulleq kisimi tassa sallusarpoq qippaa tigugaangamiuk tassa iluamik qanoq uuttortaallattaalaaginnarlutik imaattoq 1 timinngunngitsorluunniit ilaa soorlu sagunissartik missiliuleraangat immaqa assinganut uuttortartarpaa qassiumiili tassani kalittakkap kiinaasartaani ilaa kisitsisit tamarmik ersikkamik taava takusarparput. Taava naalakkatsinnut oqaatigalugu qassiumiili ingerlasimanersoq. Taava naalakkat tassa oqarfigisarpaatigut tassa pujorsiummik tassunga ingerlaassuusi. Tassa toqqaga. Atortuluppugut raataareqanngilagut umiarsuaqqanut taakkununnga anginernik ikivunga ima Nordjysikkut Qilaluatoqqakkut immaqa ikkuluui pujorsiut qinnguartaak tassa qulliit kisiisa raataareqanngillat. Massakkulli makkulunnga Angalaarnialerutta suut tamarmik atortorissaarutit. Malungusunnera Fyllamut nuukkatta 62-imioqqooqaruna. Raatarilissuaq, umiarsuarsuarlu anginermik. Nuanneq. Taava Nuummut aanikuugatsigu Nuummiit 49-mut tarattuni usilersoriarta nunaqarfinni pajuttorpugut. Raatarersuarpullu aamma tassa kalattaratsigu ila. Isigisaarukkaangat saneraatigut pattalaarlugu isigisanissaq. Immaqa kaapili arlaannik katattoqartarsimagaluarpoq attuuteqqikkaangami isigisaneqqittaarami. Nuanneq raatarertaallaratta. Umiarsuarujorujussuullunilu Fylla. Aana aggustip 31-ani tassa umiarnitta kingorna annaassisimagama tassami Gerti taalluinnarlugu inuttaa. Gerti annaassimagakku, annaassimasutup nersornaasingaanikuuvunga taanna knappimiillu taannalu Carnegiemiittoq aningaasartagarput aamma. 89, 90, 91-ilu aalisartuuffigakka. Taakku, taava sinneri KGH, KNR, Royal Arctic Line, taakku pilersuisukkut, assartuivikkut taakku aqqusaartorluni. Aamma politiit angaltaaniippunga 91-imiit 96-imut. Kimik atorallarmat kimimmi naalagaavunga. Taava kimik uneriarmat tuneriarmassuk nakuamut aquttuusarpunga. Aammalu paarlattaallunga naalagaasarlunga. 91-imi aggustip 31-ani tassa siorna tigullimi Karen Mariamut ikigama Gertip ingerlakkamiuk Uulinnguup Joelsenip angallatiginnga Raajarniut. Aquatigut qaqitsisaratta makkutuut saneraatigut qalluinnata ila aqorsortooraangami 40 fosikkut missaaniigunarpoq. 42-kkuni 40 fosi eqqaamaniartarpoq. Taava ippassaq aamma nuna aallaratta kanani oqaatsuni unnuigatta ila maani tiffarpallaarata sinilaariartut ullaakkut kalittaqattaaqqileratta takanani Appalilleeqqaani uunga kujammut pullatikkut tungikanniani avataatungaanut kalilluta. Pisaqareernikuuvugut karsit 116 lastimeereerput aajat. Taavalu sikulersortaratsigimmi immaqa aajat. Sikuuteqalaarluta. Amornialeraangatta maskiinarummimut aqqarlunga sipili pumpia ikkuttarakku. Immannera takuutigisarakku ila. Immanneqannginnami suunngitsuararsuaq immanniminngua. Naamik, soqutaanngimmat imaarsaatinngilaraluunniit tassa qaqigama. Amuulertugut, amuuratta qaqippagut pisagut. Taava napparluta, ueraluttuinnarluta tassa kingujartorpugut. Ajoq. Qattungamisaaraluarpoq kisianni immaqalaannguaq itineralaarami suunngitsumik passikkut kingunitsinni malikkamitigut kalillutik. Taava kingujartuinnaavilluta kingulillarattami imaattoq. Tassami illuatungaa tamarmi imaaniilereertoq. Gerti oqarfigilerpara aquttarfikasianit uagut Uulinnguarlu aquaniikkatta. Tassani qaqitatta killingani. Sarpiit peerniakkit nalunaqaaq kinguutta arlarput ima sarpikasiinut sarpiisa qipputeqinuaatigut peeramigit. Tassalu kingugaluttuinnaavilluta. Imaat. Gerti siulliulluni imaanut pissikkami tassani siuani aquttarfikasiat kinguninnguani. Uagut Uulinnguarlu qaqiartorpugut ueriartornera malittariinnarlugu. Pusikkiartortoq angallapput. Kia redningsflådiluunniit eqqaavaa, ataatsilluunniit eqqaanngilaa tassa immaqa aamma imaaliallariaratta. Taava pusippoq. Motorerpullu tassa tusarniilligaluttuinnaq uneqaaq. Taavalu nappariartulerluni siua kingullinnguulluni imaat. Kisianni tassa angallammi pusingaasumik imaanut pissinniarneq ajorpoq. Eqqarsaateqarnartorujorujorujuuvoq aammalu pingasunnguanik meeraqalernikuugatta taamani maliinnarami aamma 66, 67, 68-iugami taakku. Meeqqanut pingasut. Taava passi amuuleraluaramigit imaattoq qaluni. Taava ungasillagaluartuinnarluni ila. Suaartaa taanna VHF-iluunniit atorsinnaannginnatsigu tassa aquttarfimmi VHF-eqaraluarpoq. Imaattoq suaartaa taanna. Uajarisi siatserusaalaannginnarlugu una tassani pusittut attornaveersaalaannginnertigu eqqatsinniiginnaritsi taamani kalerrikkamik kianak uulinnguulluunniit kiortilluunniit arlaata kiorti pissinngikkallarami imaat. Taava kia sorliup kalerrinnerpaa taamani. Uulinnguumuna immaqa. Taava pusikkaluttuinnaratta kiorti pissikkami ila siulliugami uagut tassa angallat pusikkiartortoq. Itsernata qaaniput saviminikasiugamilu naalaarnikuulluni quasak sinkitai tamakku tinupaaraluttunnguit tassa qittuarniarsaalugu imaattorput. Itsernata qaanupivugut. Tassalu aamma ila morsutilivinnginnerani imaanut pissittariaqarluta ila millugussaannginnerussagatta. Aamma misinnarpoq pissikkat eqqarsaateqarnartorujorujuuvoq. Ukulu ila aggustiugamimi aggusti 31-niugami oqorsarnikuulluta masassiuteqarlutalu aaraqarlutalu imaattoq. Ukua aaqqassuit kummit assattaat nerutugamik taakku iluaqutigaakka. Nalulluni ila kummika siullermik piinnginnakkit tingeqqaaratta tassa. Kiorti ungasillingaatsiarsimagami imaattoq uatsinnik karsi tamakku akornanniikkami aamma raajakarsiisa. Taava Uulinnguaq passi tungaanut nalukkami qaqikkamikku. Taava suaartaa taanna kransimik miloriarniaritsi, kransimik miloriaramik uanga tigugakku taavalu kiortimut nalullunga atitikkiartorlugu. Kiorti tikikkakku oqaluukkakku atitillugulumi krans. Imaattoq sunaaffa una immaqa eqqarsaataa allamiilereersimagaluarpajaarsimagaluartoq. Taava uanga suli sapinngilanga. Imaattoq passimut nalussinnaavunga. Ukua aaqqassuakka aamma iluaqutigakkit ila nalunninnut. Taava passiliarlunga kummikka tassa oqimaannermummi ila kummikka peerniarsarigakkit seqineq kusanartorujunngortaraluarpoq qummut qassimikkaangama kisianni ajugaaniarfigalugit kummikka peerakkit. Oqiliallattorujuugami taamaaligami. Taava passimut. Passimut qaqigama. Tassami tigugaminnga, qaqikkaminnga. Taava taanna Kerti kransimik tunereernikuugakku Nikolaj Sandgrenikkormiu Hinnarikkut. Unalu Mati Akunnaarmiu matsauseralugu taanna. Umiatsiartik tikiukkamik. Imaattoq. Taakku passikkormiut kalerriisimagunartut ila. Imaattoq kinngunitsinnik. Taama kingorna tusartarpara uku kinngupput. Sumiinnertillu nalunaarutigalugu tassa. Nikolaj Sandgrenimi aamma sukkasoorujussuugami tassa. Immaqa ungasippallaanngitsumiissimariarami. Tikiukkami. Kerti puttaqummi tassa kransimi tigugamikku. Taakku. Kisianni passimut. Aamma ikivarput pingasuulluta passimik. Takananngaanniit Appalillu eqqaani. Appalillu kujatinnguanik. Tamaannaappaatigut. Timmukalertugut politiit angallat avammukaraluarpoq. Kimik. Sunaaffa ukiaq ilaatigut ikiffissaa. Allagartanassutigaa, knappimiillu uani qanormaa Carnegie-mik nersornaq assilissamik tunisinnikuppajutsinnikuuvunga 91. Nuannerpoq aningaasartagarput aamma. Suli pigaakka asuki naa taamaanngilaq. Taamanikkut kinngugatta tassa umiatsiaqareerama aquuteralannguaqarluta. Kainisseq. 15 fod sioqqoqqanuku taakku kaajunnassut. Taava forhestiugami motorerput. Gertilu oqaluuttaratta ila qanoq iliorluni angalaaqqilissaagut suli aatsaat taamanna ukioqarluta ila qanoq suli utoqqalinerta qanoq unissaagut. Taamani atagu misilerarniarta taava Kaajinissimik aallarpugut qattungasorujorujuuvoq Aasiaat taakunga Nappoortilinnguup tungaanut ingerlaarluta raajarniuteeraq usingiariartortoq fabrikkimut. Ingerlaarluta motor tassa maliaruai tikileratsigit motorerput unitsipparput. Qulerualu illungilluni saalluni tigullugu. Qititsivilluta nangiartut tassami natsisaanut seeqqorluta. Sajuusattuinnaavugut illarnermut immaqa nangiarlutalu. Taava sungiusarluta, sungiusarluta qaangerparput. Nangiarunnaariartorpugut kisianni kimimmik ataasiarlunga nangiarpunga Manermiup eqqaatigut avannertoraasut. Kinama Tuppiaana aquttoq. Oqarfigilerpara Tuppia uangali aqussuunga uffa nangiamut tassa anigu akiuunniarsarigama ila nammineq aqukkuma. Imaat Manermiut qaangerparput ajunngilaq tassa nammineq aqukkama. Taakku aalasarneri ukiaangami aamma novembariugami decembarikkunni tassa angalaartuaratta maani. Aalanerini angallat aqunniarsarisarlunga kisianni qaangerpara tassa nangiarunnaartorujuuvugut imaat kingorna. Kimimmiikkama aamma nuannersorpassuaqartarpoq. Politiit seqquleritorujussuusaramik malersortaqaanga puisinik. Taakku tamakku misiliussassaanngillat. Aamma una quianalaarsinnaasoq taassuma juuni, juuli, aggustiunngikkuni juuli. Uunga atanermut aasaannarluni politiit qallunaat ataaseq ilaasorigatsigu. Kalaallisut paasisinnaannginnamimmi tassa ila. Uffa ilagisakka pikkorittorujuugamik GTO-kkut, Edvard Sandgrenikkut tamakku, Tuppiakkut tamakku. Pullatinukua pisai oqarpoq uumagaangata aallarteqqittassuasi. Imaat oqaluppaanga tassa naalagaangama iluamik nutserissanasualunga. Tatigisimaneramiga tassa oqaluppaanga tassami angallammi naalagaangama. Nutsilerpakka eqaluinnguagineri avaartartassuasi ingassuagunnooq tassa muminganik imaat uffa aallartequnga. Aamma ikannginnami ila utoqqaat illukkuinut tunniunneqarsinnaannginnami taama ikitsigisut. Tassa nerigutsigit naammannerugami anginerit qimakkamitigut taassuma qallunaap tassa. Tikiulluni avaartakka suli pikerialaartarami taakku eqaluit. Aamma unimi angilaartoq qassinnguunerput uku. Assut nakkuttaramigit. Aqalaarlutillu. Tassa ikaappagut, igavagut nerivoq taanna qallunaaq. Paasiunnanngimmat. Avaartartassuasigooq ingassuagunnooq. Nuannersorujuummat aamma angalaarneq tassa sualummik ukiuni taamannani umiartortuusimalluni. Kammappassuaqarnarpoq sinerissami. Qannami Prins Christian Sunnikujammut Kalaallit Nunaanni taanna tassa kuisillerpaat tikippaa taavalu Kullorsuarlu arlaleriarpara aamma Iqqaluitsummik. Marloriarlungalu imarpik ikaarlugu Aalborgimut, Aalborgimillu Kalaallit Nunaannut.